jotono lamsogo ani blog tei jotono no happy Diwali hingke ang tabuk Diwali o thangna bagui nai jogal baijak ang bo tei tamle jogalnani foundation kisa rukha tei lipstick kisa rujangnai tongo hingke ani mokol topora Chinese rong ni hai Chinese rong le chikon chikon phan naithogo hingke ani la haino se mokol ko bethep kuri ni bagui hinai di oro tamule phulnai anaro eyeshadow rok phulaibo mojang ya mokol bising habbai thango gahaini bagai lipstick mungsa runai te kon ria hingke abono hingke sweater kaisa somaina ke pas paika hingke chongtini je jaga thanai mane location kha toiling belbari toiling khumulung de romjang nai abo romjak ya khumulung romjak ya ha monfut hingke aro thangnai hingke abono norok nai tongdi jong aro sabai man rok phono gano hingke guys ang nong samane iko sweater kaisa chomkhe tei lipstick kaisa rukan paika hanai hingke pas paika tang ante jogal jongnai kurui hingke abono aro soguyui malai laya nongke nai tongdi hingke chung motai kaimani jagao sokpaikha toilingo hingke chung hingke to bike ma sitokha boino hingke sitok rojaglia hingke chono sitok rojangmani reason hingke chungoro phaimani main reason ongkha chung chini news channel ni bagui video khaina bagui phaimani se hingke chung reporter se hini saka hingke ba I card nugui brok chono kasolia ri rohorka hingke tei bahaino oino channel ni reporter rok bo phai tongo like Dongor TV Khapang TV Koktoma Express Kok Tripura rongni bo phai tongo hingke khanamani oro belai kheno borok bangpho bosor patino angkhe to taklaisi first time phai tongo hingke tabuk si lama khali phano ulo hingke 10-11 baji khe mar kheno borok bangpho haini bagui bike sitok rujakya boikhayang bridge gana ni simi se himbai ma phayo aro si bike tonoi hingke chung kopal kahamungoi no sitok ri rohor jakha asak haksal mani simi himai phaina hingke ang thoino thangano hingke sini bike no tabuk oro berai tonnai hingke ongkhor grana khoang hingke chungkhe to daktoino ma sokpaikha tabuk 640 tamui tongo hingke tabuk mondir bokhak thangui tonglayo daktoi family reason bo tongo MDC rok phaike borok no kisa video khaya nangnai abagai hingke ko Dongor TV ni dasoman phaijak te yang side ni right side ni hingke to chini reporter Khumlung Express ni hingke abono chung tabuk turuk bskang thanglai tonglayo hingke iko obono oroni mondir toiling mutai jagani bumung toiling hingke ang first o jagani bumung toiling hini khana pura oro toiling si tongkhana hini wansogo do hingke actually oro toiling ya obo ma kali si tongo oro hingke obo tamni bagui o mutai ni bumung toiling ongkha hingke agebo je borok o mutai no kali mutai no mano hingke bono si parani borok toiling hini rengpho hingke haini bagui boni mungtui ongoi thangkai hino toiling mutai hingke ang norokno mondir kisa phunugui rwano iko lighting rok naithok ongoi tongkha chungrik bangrik khaiui hingke ang oro kisa photo bojagrana mutai rok khurumbai na kha hingke tab kisa photo bojagrana hinai photo bodi hinai thumbnail ni bagi kisa photo bodi himan sano video khai tonga ke saise maya post rok rei tongo iko yang mondir bwskang tui kisa phunugui rwano kachak khenai thogui tongkha mondir belaino hingke naidido yang side o hingke oro no ongnai program hingke oro bai parmita dasakang songphai bai nei pho hingke tabuk kheto setup sikhai tongkho hingke abono borok khali ko masapon kori ko tabo hingke abono borok kori sani norokno kisa phunugui rekha hingke o gate tongoi mondir naithok ken honjagui tongo naidi kisa jom khlai phunugui rekha hingke abono angkhe borok kori sani tabuk kisa bisingo haboi achogui nagrana kho yakung robai kha hingke iko sakpai bai kha chini CM Sir Purnochandra tei MDC Ganesh Deborma Sir Song teibo tongo sakpai bai kha borok hingke tabuk borok first ko mondir bisingo hablainai mutai khulumlainai hingke borok tabuk habmanibo nongno kisa phunugui rwano borok tabuk mutai rok khulumlainai hingke abono nai tongdi jungkhe to borokno video khaina bagui phaimani se hingke niko borok sakpai bai kha tabuk khaini bagui no chung dakrima phaio hingke tabuk borok jati soglaiano hingke norok nai tongdi hingke ko boi bahaino
mumba jogoi tonglayo yang khe baji soklai mani marong lai soka ga baji ni hopreng ani boknayo klai phai ang markin kiri soka yang bo video tagoi tongo hingka ba asukano baji per soka pura boknai rogo uri bai soka hingke sini sar song jotono borong ni jani jaga bo asuk phaibai ka hingke tabo borong no risa riya phalai tonglayo hingke chung tabok mayo khuiso ka hinai kisa fast food ni mani chalai hinai phailai mani hingke abono naitogoi siman yang tongkha tamno sanai kha chung phaipro mai kisa sisawi phayo dosi dopra phailai mani hingke ba hingke abono mayo khuiso ka hingke tam sanai kha hinai tabok naitogoi tonglayo hingke jeno chathotok haike kachalo tongoi no hunoi nai ganaro phai chana hinai phaike chana mosung yangoi thango hingke amtui kheno kisa berai naigrana tam tong hingke ko egro lok tongo hingke egro khebo deli chawoi nai akaijak hingke yang awan rok tongo hingke mai me bathai bo chana mosung ya yang barbecue rok tongo hingke abono tam chanai kha hinai wansok laite chalai liya sokpai lekha son papri dogano hingke angom ta hai khaimani belai khen naithok jago hingke ba norok kisa share khaika hingke obobo to chana mosung ya haipano just naithok jagma bagai se kisa video ti sawoi tongsuo hingke tabok abono chung oborok to chali hingke ba chung hotel haboi mai chawi phailaika hingke chung to tini hor thuknai hingke ba mai no chalai namani chawa no hini chalai na hingke abose mai chalai phai ki filei nai mani se lama o asuke no borok bangkha thangprole masapan sikori piring porai se amase tak phai mani lai lama chirei se oisiglia asuke borok bangkha pura aske borok bangkha o khanamani ang oro borok bang hinai tabu mai chabai phai nai si saiman si kubai ko bang no bangkha hinai hingke abono ang oro agebo asugoi tongmani chair kalangmani tei bro no manche nai hino mai chawi phai mani kusung sabai se osuk borok lip ang thangkha hingke borok hingke to oro ni joto gate rok kholok bai ma rakha borok tongnani nangnai hinai hingke abono iko charai masai tongo hingke omo to common gan do hingke norok sai no man tongkhana je mosanai rok hingke omo tamo gan jekono mela rogo hingke puja rogo hingke o gan mono belai keno tabuk trending choli tongo hingke norok guest khaidi o manai tamo gan no mosawi tongkhana hinai gang to salia norok je mosana kurung rok be sai no man tongkhana bo tamo gan hingke tabuk tei khoroksa monai ni mosamung nai tonglayo bai parmita bai da sakang phaine hin to announce khai tongo bong no jotono naising laijak hingke borok phaya sene sakang hino sarai rong no mosawi tonglayo jotono mosana no korong mangno angke to naithok jago markheno hingke abono chung tabuk khoroksa mosamani jotono nai tongo hingke obo cute monai mosai tongo naithokmani naide busuk sikon sakhayo hingke tabuk abono nailai tonglayo hingke yang iko resapna phaijak manai siari borok no orchestra team ni phaibaijak hingke tabuk haipan resapya kongke babai kisa kok salai tongo hingke iko finally asuk naisingmani yagola da gubin ni resamung tabuk nailai sine kenrok naidi और सब agar kalau agar sedikit kalau kita orang sedikit itu और वो युवा से चल के यहाँ पर हम लोग खड़े खड़े साथ में यहाँ पर हम लोग जैसे चल रहा आगे बढ़ने वाले
Jung tabung no ko thanglai sinai muktri phai choka ekta tamui tongkha bai parmita bai da sakangni rosamung no naisinglaimang tei sosi sokpai langlia borok rosamna duita tinta tamano hingke aboni muktri phai choka thanglai sinai hingke norok no jotono no hor kaham tei jotono haino hai happy diwali tei ani video no poilan simi paithak jora nai tongmani bagui nongna jotono haino hai belai kheno hambai.